Sí, que me dé el celular rápido, rápido. Quiere que le meta un plomazo. Ahora bien, mis cachetones preciosos, espero que se encuentren a caché. Yo soy Jafet y bienvenidos un día más a mi canal. What's Bonnie gonna do? Antes de empezar con este video, están cordialmente invitados para que se suscriban a mi canal y también para que activen la campanita de notificaciones. Y así no se pierdan de todos mis videitos que los hago con mucho cariño y que están a caché. Ahora sí, como lo vieron en el título de este video, les voy a contar un story time. Y como lo pueden ver, sí, efectivamente fui asaltado juntamente con mi madre. Resulta y sucede que mi mamá y yo íbamos para una de las instituciones públicas del país de Costa Rica. y nosotros íbamos así. Y en él venía alguien. Era un muchacho que literal se veía un toquecillo así medio sospechoso. Cuando yo lo vi, él venía así. Pero yo dije, muy probablemente sea que nos va a pedir plata o algo así. Pero no. No pasó eso, literal veníamos de frente. Y cuando llegamos a hacer así, el muchacho llegó así como en son de buena gente, ¿verdad? Como para decir que es un muchacho de valores y de pudos. Se viene así, hace, de no, nada más es para que me den los celulares. Y yo me quedé así como, y mi mamá fue como, o sea, como que yo me quedé así como, ¿es en serio? O sea, de golpe, o sea, ¿cómo? O sea, me pareció que escuché mal, pero no. Y como nos quedamos así, entonces él me volvió a ver y me hace, sí, que me dé el celular rápido, rápido. Quiere que le meta un plomazo. Y se levantó la camisa. Y en esta parte de aquí del pantalón, aquí, tenía una pistola. Y nada más la agarró así y la sacó así un poco. Y así, quiere que le pega un plomazo. Uy, gente. Yo nada más me quedé así y dije, ok, no hay nada más que hacer, ¿verdad? Yo dije, ahí sí. Y saqué mi celular con el dolor de mi alma, gente. Mi mamá se hizo un toquecito para adelante. Yo le di el celular y ya se queda así, con ojos de loco, gente. Pero es que era como ojos de desesperación. O sea, como diciendo, si no se mueve, ya sabe lo que le va a pasar. Uy, no, fue muy feo. Pero bueno, yo agarré el celular y se lo di. Y él llegó y comenzó a caminar así, tuk, tuk, y paró a la par mía y se volvió y hace, el de ella también. Y yo... Fue un nivel de tensión así como, o sea, gente, son segundos en los que pasan y suceden las cosas. Pero mi mamá nada más lo volvió a ver y hace, yo no tengo nada. Pero como el muchacho andaba así como desesperado, ya así vea, con ojos de que... Entonces llegó y hace, está bien, y agarró y se fue. Y mi mamá y yo fue como... Pero gente, o sea, no había absolutamente nadie. Y en eso venía un señor así caminando. Y mi mamá fue como que le hacía muecas y todo, pero el muchacho iba cerca del señor. Y el muchacho lo volvió a ver, o hace, yo le voy a pegar un plomazo. Y a ver, y se nos queda bien. Yo nada más agarraba y yo decía, mami, por favor. Yo decía, no vaya a ser que ese muchacho se devuelva y todo. Pero bueno, esta fue la historia. Pero, ¿por qué hice este video? Siento que todas las experiencias de la vida siempre dejan una moraleja. Y hay que pensar muy bien en esas cosas. Primero, las personas que hacen ese tipo de cosas, que es adueñarse de cosas que no son de ellas, por favor no lo hagan. Si alguno está viendo este video, por favor, es muy feo, o sea, duelen. Porque así como todas las personas no tenemos las cosas literal porque son caídas del cielo, o sea, todas las personas nos cuestan. Y ahora tengo que ver hasta cuándo me va a poder comprar otro celular. Pero bueno. Por eso digo que hay que pensar siempre en los demás. O sea, no solamente como ustedes, las personas que roban, que claramente están pasando por situaciones que a veces nos dejamos llevar por el impulso. Así hay muchas personas. Pero recuerden, siempre hay que hacer mejor las cosas por bien. Esa es la mejor decisión que podemos tomar en nuestras vidas. Como segunda moraleja,
Gente, la vida de nosotros se va así. Sin embargo, hay que pensar muy bien en lo que nosotros hacemos, porque las cosas materiales siempre se devuelven. Son cosas materiales que uno las puede recuperar después. Porque, gente, es muy feo, o sea, es muy impactante. Uno no está acostumbrado a que lleguen y pum, pum, con un arma. Hay mucha gente que me dijo a mí, puede hacer de que esa arma pueda ser de mentiras, pero es mejor no arriesgarse. O sea, hago yo un burum, bum, pum, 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 y quedo yo como un colador, ahí todo lleno de huecos y balaseado en el suelo así. Aunque les voy a decir algo, o sea, yo sé que las cosas materiales duelen, porque como dije anteriormente, o sea, a nosotros nos cuesta, pero es mejor perder un celular que algún dinero, que en perder nuestra vida. Hay que valorarnos primero nosotros. Recuerden que ante una situación de esta, lo más importante es mantener la calma. Yo sé que cuesta, pero no es imposible. Pero bueno, gracias a Dios que nos protegió la vida. Nada más me quitaron el celular, gracias a Dios a mi mamá no le pasó absolutamente nada, no le quitaron nada. Nosotros estamos bien, no nos pasó nada. Y algo que se me olvidó decirles, este video yo no lo hago con la intención de llamar la atención, sino al contrario. Siento que todas las experiencias no solamente nos puede servir a nosotros, sino también a todas las personas. De las cosas que nos pasan siempre hay algo bueno que le podemos sacar. Y bueno, mis cachetones, yo sé que este video no fue como lo que normalmente hago, que es para vacilar, para charlar un rato. Y yo espero que este video les haya servido para reaccionar, porque a veces pensamos que toda la vida es color de rosa y la vida no es así, siempre hay momentos difíciles. Y si este video en algo les ha servido, por favor llénenme en este video de likes. Y los invito también para que pasen por todas mis redes sociales, que se las voy a estar dejando en algún lugar de esta pantalla, que por cierto, en todas aparezco como Jafet SJ. Y hasta luego, mis cachetones, los amo demasiado y recuerden que nuestra vida tiene mucho valor. Hasta luego.